media page a rak kan lengmi vialte hna ka hin nan kut kan tlaih hna. Keimah ka min cu Ni Par ka si. Norway in a si. Tutan atu ni hi VCCF Ciwi Pentecost ni ah kan hman ni a si. VCCF kan pale nih kum khat voikhat an tuah tawnmi civui pi caah Laitlang in Hakha in Zion Baptist Church i rian a ṭuan lomi Reverend Ngun Thawng Mang he a kan sawmpiak i tuni hi caan a dih le cangka in tu mah he biaruahnak kan van nei. Siapa tu caan na kan pek khawh caah kan i lawm, cun dam tein kan i tong ṭhan khawh hna caah kan i lawm tuk. An theihtu tampi zong an um ko lai, nain an theih lomi zong an um sual ah te nangmah na kong lam tawi cun atu lio in na ṭuan liomi rian kong zong kha a theihter nang nangmah tein rak kan tuah piak law hung tu ko. A si ka lawm. Ka min hi official in Dennis Ngun Thawng Mang ti si. Tulio ka ṭuannak cu Hakha Zion Baptist Church ah senior pastor, cun part time in Chin Baptist Convention ah president, cun Myanmar Baptist Convention ah vice president in ṭuan lio si. Cun nai ah tuahmi Chin Christian Alliance timi ah khan president in tu hi ka ṭuan lio si. Zion Baptist Church hi kan theih bantukin bu nganpi te member nganpi nan si. Maka hin member pazai zat dah atu lio nan um i cun pastor hi teh pazai zat dah rian nan ṭuan kho timi na Tu lio hi member hin 2863 tiah cazin cun kan si. Pastor cu 11 kan um. I a um taktakmi pawl hi tu hi pasarih pariat ah kan cang. Pakhat HBA GS ṭuan lio ti bantuk cun Faras dari kaimi kha pathum an um ti bantuk si. A vei cun official cun 11 an si. Atu Hakha kan theih tawnmi cu biakinn nan a tlum lo ruangah khin khi a dang ten ti biakinn sak biakinn a hrinmi kan ti la cu ti Zion nih a hrinmi bu ma khi te atu tiang khin bu zeizat ṭhawng dah an si hnga? Atu tiang cu bu thum an si. Bethel Baptist Church le Olive Baptist Church le Agape Baptist Church ti si. Nai February ni hra ah khan kei thei bo ah biakinn pakhat kha thar in on ṭhan si. Cuka cun inn 70 reng lo hi an i pum. Nain local church cun an si rih lo. An si ko lai, an tlamtlin cia cun si ding in timhtuahnak cu kan ngei. A si, a si. A ṭha tuk, kan lawm tuk. E tunai ah khan pastor kha na van chim bantuk nan tam ngai. Sinain member zong nan tam ve caah maw? E pastor nih hin zeidah nan tuah bik khi daily life ke ni ni chiar tein nan tuah bik mi nan atu lio nan buaipi bik mi nan rian zeidah si? Pastor hi hiti kan rian ṭuan taktak hi chim awk a har ngaimi a lo nain ṭuan ding kha rak tam tuk. Daite i dinh khawh i dinh duh a si ahcun dinh pah zong khi a ngahmi khi a lo ve. I kanmah cu kan sa sum tu ning ah zinglei suimilam pakua le cheu in zanlei pali tiah kan ti i office hour hi suimilam pasarih kan tuah. I Monday tu khi Monday tu khi rest kan ti nain tunai kan chim bantuk kha thlacam ti bantuk mithi ti bantuk an um tikah kha bantuk cu kan khar kho lo. Hi a tlangpi in department le a dangdang admin pawl kan tlaih chih tikah khin zung ah khin kan full time i a ṭuanmi nih tlaih tikah pehtlaihnak a fawi deuh, a tluang deuh tawn. Part time nak a tluang deuh tikah department cachuak calut le cun department rian i mi he pehtlaihnak dingah zung rian a um. A pahnihnak ah sangah ṭuanvo kan i phaw i sangah hin inn lak len thlacam si. Cun mizawveh pawl kha si. Cun sizung hi zarhkhat ah veikhat kal zanlei veikhat maw cucu kal ṭi kan i tim. Cucu kan kan tlolh caan tam nawn um. Sinain cucu kan rian biapi kha si. Culo cu tu chim bantukin chun ah zung rian ṭuan lawng si lo meeting a tam. Meeting hi tute tute kan ngei pah. Cu hnu ah kan i pehtlaihnak a dotdot association ah CACC ah CCU ah cun CBC kan timi Chin Baptist Convention te hna tahchunhnak kei hna cu Myanmar Baptist Convention pehtlaihnak i ka tlun kal kha tam ngai. Cucaah rian khi hiti chok lak i ṭuan ding cu a khi chim awk a tlawm nain. kan i manh lo ngai ṭuan dingah. Cun thlacamnak cu au tu kan tam ngai te. Zan khat ah hmun li hna a ton caan um. Ramdang i rak tlungmi thlacam ti bantuk. Cun inn thar thlacam ti bantuk. Cun u le nau hna caah thlacam ti bantuk. Chuahni thlacam ti bantuk. A dang ke arthin tu thlacam ti bantuk. A tampi a um thlacam kha. Cucaah aa ton caan cu tam ve ko. Nan rian a tam ngai te. Kan kal ning a si kan Si si. Hakha na ṭhutdir caan hi a sau ve cang e. Na van theih ko lai ti khi zumhnak ka ngei. Cucu zei dah si ti cun kan nih Chinmi nih cun ke Hakha i zumtu lei biaknak lei a cawlcangh ning kha le a dangdang a si zong ah Hakha i a cawlcangh ning kha theih kha zapi in cun kan duh bikmi khi a si ko e. Mah hi paper in hal kan duhmi cu Hakha hin kanmah Khrihfa mi zumhnak khat bak ke church pazeizat dah an um kho hnga i fellowship nak nan nei kho maw ti kha in hal ka duh. Oh, si. Church a khat ti cun tahchunhnak ah kei hi Baptist ka si tikah Baptist Church ti hin 12 hrawng kan ngei. Oh. Mah kha mino lei in hawikomhnak an ngei zungzal. Cun Sunday school ngakchia hawikomhnak an ngei zungzal. Upa hi cu kan ngei tuk lo kan ti lai cu. Cu mino an ngeihmi zong cu pumh ṭinak, thangṭhatnak ṭinak khi si. Sunday school zong thangṭhat ṭinak cu lawng si lo. Tuallen sianginn timi khi Nazari khi hi hmunkhat te i i zuamnak pawl kha an ngei. Sunday school zong an ngei ṭi. I kanmah tu cu bu kip fonh pastor ti lawng an Baptist lawng si lo. Denomination dangdang zapi mu cu pawl kha cu lawng kan ngei. Si cu pastor pastor papo kha RCMC zong ah AGC zong ah a dangdang he khin hawikomhnak tu nan nei kho ti nang si ti. Kan ngei dih mah kha si. A si a ṭha tuk. Mah pinah khan pakhat tein hal rih ka duhmi cu kan hnulei ah khan The Chinland Post e ca an rak ṭialmi an kha news an ṭialmi ah khan ti tarin an ṭialmi ah khan kan hmuhmi cu HCMF te anmah kan pala biachahnak kha si. April ni 24 ah pakhat ti ṭhitumnak i zulhphung kong an chuahmi le cun March May thla si ro te March thla ma si sorry ka van palh sual ahcun March thla ni hra si rua tiah ka ruah. I mah i thi le lo tik i i fimtawl ning zulhphung kha an van chuahmi kong ah khan mah kha tulio e kanmah Laimi ramdang ummi ummi nih kan buaipi ngaingai ve mi te ma pakhat a si ve tikah maka hin nangmah na van phan i maka rian a tuan tawnmi na si ve tikah Hakha cawlcang mi na si ve tikah na hmurka kha van theih kan duh ngai e. A pakhatnak bik ah in hal ka duhmi cu HCMF ah hin bu chas zeizat bu zeizat dah na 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 tel kho? Te. HCMF ah hin bu zapi kan tel nain Jehovah Witnesses le The Church timi kha an i tel lo. Oh. Cu lo kha cu an tel dih. Keimah ka theih thiang maw? Si si. I a chungah ka luh lonak zong sau si si. Zeitik kum ah hin dah hi hin nan rak dirh ti he nan chim kho lama? 1994 ka palh lo ahcun 94 si rua tiah ka ruah. Mah in bu kip fonh timi hi cu rak tuah cu si i a bu in kan i fonh hnga maw hawikomhnak kan ngei hnga maw ti si nain a bu cu kauh deuh caah minister lawng siseh ti kha rak si. I tahchunhnak ah Hakha i UPC biakinn sak lio a buai lio zongah khan ralkap chan si lio ah Bukip fonh cu HCCMF nih cun tampi kan tlangtlak mi um. Mah lio cu keimah zong ka um lio si. Khatin kan rak thoknak cu sau. Zeidah nan hmai thlah bik mi si? A bik in atu bantuk nihin i kan tonmi buainak tete pawl hi zeitindah hmunkhat te ah kan ṭuanṭi hnga, kan tuahṭi a ṭhat hnga. Cun acozah lei he pehtlai in ton kan duh tikah biaruah duh tikah cu pawl ahcun hmunkhat te i kan dirṭinak ding kha a tlangpi i duhmi a si. Cun a bik cun pakhat le pakhat hawikomhnak ngei buin Pathian rian kan ṭuan tikah hin i soiselnak le i dohnak nakin kan ṭuanmi ah thazaang i peknak ding kha tam deuh i duhpiakmi cu si. Zei ruang bik ah hin dah tukum cio hin Nan suaimi nan suai silole nan rak suaimi nan rak thup caah maw a si deuh maw silole zei ruangah dah tukum hin nan thawk timi kha? Ah, hihi zu kong, cun ṭhitumnak kong, thi le lohnak kong timi hi kan rak tonmi thil tete cu um. A ruang cu Thantlang lei ah hin zu a dingmi, zu a zuarmi ti pawl fak taktak i rak tuahmi kha Khrihfa lei in a um. Hi kong he aa tlai in Hakha ah tah ti a chuak. Cu lio ahcun atu HCMF zong nih cun rak ceih bal si ko. I kan i Khrihfa rian cu force in kan ti lai cu. Hramhram in cu bantuk i thlauh le tuah a si lo caah kanmah nih cun thlacamnak tu in leng u selaw rian tam deuh kan ngei ti tu in i khin u selaw tiah kan rak ti caah tahchunhnak ah Zion Baptist Church nih hin zu a chuang a zuarmi kha kan rak leng bal pastor te nih i mah cun tampi cu an ngol ve taktak kan rak ngei. Cun ṭhitumnak ah hin a cheu cu a hlei a hluat in kan ti lai cu. A hlei a hluat ti tikah ṭhutdirnak zong um lo. Rawl peknak zong ṭhiṭha um lo. Minung sawmmi kha thong hnih hrawng ti bantuk kan tong tawn. Cu tikah thil hi ningcang deuh kan tuah a ṭha lo maw? A pahnihnak ah zeihmanh a ngei deuh lomi sifak rethei zong nih kha bantuk kan i cawn tikah kan ngeih nih a phan ti lo. Cucaah Pathian lei i kan pek ding zong tampi a zortertu a si lengah kan khuasaknak tampi a zortertu a si. Cucu HCMF nih hin kan Khrihfabu cio ah fak deuh in kan tuah ṭha hnga lo maw timi ruahnak zong rak chuak ko. Cun thi le lo ah hin mahte nun aa lami kan ti lai cu. Hi bantuk pawl hi chim cawnpiak ding kan ngeihmi lakin hmailei ah kan mino hna zong nih tlawmpal te mah le mah i runvennak ah an hmannak a si ve hnga maw? Hi tiang in mi zapi nih Khrihfa phungning hman in vui lo bantuk i hon um timi thei ve hna seh law kha bantuk kha vawlei kan kan thih hnu hmanh ah a ṭha lo ti kha ruat hna seh law ti ruangah khin rak tuahmi cu a si nain a rak lang lem lo. Kan chungah cun rak um cang. Sian tukum ah fakpi khan media chan a si ca mu. Si si. Thanh deuh mi khi si. Oh, a si hlan in rak zolh cang te nak si. Nupi ṭhit kong he pehtlai in khan number 12 nak in nan ṭialmi zawn ah khan nupi va a ngei ciami cu a rak i ṭhen ciami nupi va an nei ṭhan tikah khan ti zei kan ti la an biakinn chungah silole nan ṭialmi ah khan cun ai ka kai ṭhen taktak ko ka nupi ṭhing he ka va ṭhing kai ṭhen taktak ko tiah piahmi ke hmuhsaknak langhter tu ti mah bantuk he a um a herh ti khan a si. Mah khakha maka ram ah hin cun cozah sinah lak khawh si hnga le kanmah Laitlang ah khin teh zeitindah an piah ning khi an langhter ning si hnga ti khi van theih kan duh ngai. Si kan kanmah lei ahcun cozah hmai ah khan ṭhitumnak a um tuk lo ti ko si mu. Cun biakinn ah kan tuah deuh i pastor nih hin an i ṭhen cang timi hi ṭhennak ca zong kan kenh kho lo. Cucaah cun an lak khawhnak ding cu anmah pahnih min ṭhut kha hau hnga. A rak i um ciami kha ṭha tein aa ṭhenmi kan si tiah pa lei nu lei min ṭhut kha cucu si deuh hnga cu. I hi meeting kha ka um ve lo i a tlangpi cun cu si lai tiah ka zumh. Oh, a si hrim. Eh, ramdang ah khin nupi ṭhit puai na kal bal ko lo ma? Kal bal ko. Se. Eh, zeitin dah Laimi pawl kan tuah ti khi cun hei hmuh ko lai e. Maka he mah he petlai in khin number 18 nak in nan ṭialmi kong kha rawl dangh lio i hlasak tha kan pe lo nan timi kha ti. Mah kong he petlai in khan zei ruangah dah ma hi hi nan chuahpi hnga timi hi na kan hrilhfiah kho la ma? Ka thei lo mah kong kha ka um ve lo ca maw? A chim awk kha ka thei lo mah kong te kha cu. Eh, thi lo nok e zu e zohkhen ning zulhphung ah khan te nan soimi ah khan eh mi tampi nih kan buaipi ngaimi atu nai na van chim cia bantuk khan 11 kha a si cu ti. 11 ah khan kanmah lei ning khin cun ram atu online in bia tampi a chuak cu ti. Khrihfami kan sinak hi mah hin a zornak a si ti zong kha an a ṭialmi an um. Zeiruang te Khrihfa mi kan sining ah khan cun a hau paoh kha Pathian nih dawt ve mi a si tikah khan ti lunglawm tein le hmaipanh te khan conglawm ding le zohkhenh ding kha kan rian si ko lo ma ti zong kha a chimmi an um i maka zong zawn te ah khan te chim chap na duhmi um ma? Si hi zawn hi vei solution kan ti lai cu a ṭha bik cu a si lem lo. I tahchunhnak ah keimah pumpak ti seh law Muslim nu Muslim pa Buddhist nu Buddhist pa a dangdang biaknak biaknak ngei lo tiang khi an thih tikah rak kan vui ti hna seh law ka vui ko hnga ka ti. Kan vui ruangah vancung kainak kai lonak si lo i hihi a nungmi hna ca ta thazaang peknak tampi a tel tiah ka ruah. I atu i tuahmi hi tunai ka chim bantukin mino pawl nih hi bantukin ningcang in thil an tuah lomi hi ṭihnak deuh ah cun fimnak deuh ah an la hnga maw tlawmpal tal a remh hnga maw ti ruangah si ti kha keimah zong ka hmuhmi maw kan tuah ni ah amah belte solution ṭha bik a si lo i solution ṭha cu kha lio ah khan ṭha tein biachimnak tu ngei u selaw cawnpiaknak tu a nungmi tu hi ngei u selaw a zeiti a thimi cu kan va hlonh zongah poi lem lo i hmanhsehlaw a nung liomi ca i Pathian he i pehtlaihnak kan chimnak caan ṭha zong si caah hi te hi cu hi ruah ning aa khah lo caah mu Si si. Si a ṭha bik cu si theng lo keimah zong nih ka ruahmi mu cucaah a ṭha deuh cu kawl lengmang hau hnga. A si. A pahnih in nupi ṭhitnak kong si zongah thih le lonak i i fimtawl ning kong si zongah khan nan van ṭial ning ah khan kan zoh tikah khan ti kanmah nunphung lei khi nan kep ngai rua ti khan keimah pumpak ka ruah. Cucu biaknak lei nih le nan si fawn tikah khan zei ruang bik ah hin dah hi ti tiang hi nan kalpi vawlei lei in zulhphung kan nei lo ruangah maw a si asilole zei ruangah dah Hakha i ṭhutdir ning kong he pehtlaih in tin zei ruangah dah hi nan tuah timi kha? A tlangpi hin kan cozah le zatlang nun ah hin a kal kho lomi tam tuk um. I tulio kan ram dirhmun ahcun biaknak timi hi a rian lo tampi ṭuan ko cu. A ruang cu cozah a ruang a si ko. Cozah nih uknak pawl ah khan a rak um lo tikah Khrihfabu le cun pastor zong nih a rian taktak a si lomi tampi kan kemhmi um. Kha hin aa tlaimi in chuakmi si ko tiah ka ruah. Cucaah kan cozah hi tahchunhnak ah ram ṭha tu Norway bantuk hna seh law mu. Cun khalong seh law civil society ṭha tein ṭhawng seh law. Cun hnu ah khuanu khuapa kan timi pawl nunphung zatlang nunphung a tlaimi pawl ṭha tein kal in rian ṭuan kho hna seh law a kal ko lai tiah ka ruah. Amah belte tu Laimi kan dirhmun ah cun kha a si lo lengah church base in kan um. Khrihfabu hi a bik in kan base mi a si tikah Khrihfabu i hma kan lak lo ah khan cun a kal kho lomi tam tuk rih. Cu ruangah Khrihfabu in kan nunphung le kan zatlang nunning zong hi remh a herhmi kan kal hmasa hau. Hma kan lak hmasa hau timi ruangah a chuakmi si. A si hrim. E, nupi ṭhitnak kong ah a hleiruknak kan zoh a si ahcun arsa zu tuah lo ding ti bantuk ti kha um cu ti. Hei ti bantuk kha mah kha kanmah Laimi kan nunphung a rak si rua ti rak tuah tawnmi phun khi a si lo la tiah ka ruah. Cun manh kong zong kha nan ṭial i e, mah bantuk te ah hin kan nunphung a kilvengtu na khin a biapi ngaingai kan nunphung hi mate mate hin kal selaw kan rak kal mate hin Laimi cu kan kal Lai thuam i thuamnak zong ah khin te nupi ṭhitnak zong ah khin mate hin kan kal hei ti bantuk zong kha si mah hi aa laklawh ngaingai lai lo maw ti hi keimah nih ka ruah i nangmah nih nan tuahnak ah hin ai ai laklawh ko tiah na ruahnak te um maw? Atu ka chim bantuk kha si kan nunphung timi hi a ṭhami kilven ding kan ngeih bantukin kan nunphung timi hi khatlei ah hrawh dingmi thil zong an um ve tawn. Si si. Tahchunhnak ah nupi ṭhit va ngeih pawl ah hin biakinn ah ṭha tein kutsihnak kan tuah cu mu. Si. Mah kutsihnak kan tuah tikah mah ningcang tein a kalmi lakin kan nunphung si caah arsa thah thlau hlah seh law. Cun manpi kan timi maw? Si. Khakha cu vei si. Phunthawh. Phunthawh. Khi pawl hna zong khi Khrihfa kan si caah tlau loin kilveng hna usih law. Amah belte a min deuh tu um seh law. Thilrit tuk si loin um seh law ti kan ti. Asinain zu timi cu kan nunphung ah a rak um nain kan nunphung nakin atu kan tuahmi hi a luan deuh cang. Hlan lio i nunphung kan rak hman ning nakin zu kan hman ning hi a ṭha lo lei a panh. Cu si lo, Khrihfa min in kan tuah tikah zu kan va tuah ti zu a hauh i i hauh te hna hi pei kan Khrihfa sining ah tampi aa dawh lomi a um. Kan nunphung he aa kalh tuk a si lo nain kan nunphung nih a chuahpimi chungin Khrihfa kan kal ning ah aa rem deuh lo, a kalṭi kho lomi thil kha an um ve caah khakha cu pastor mit lei in Khrihfabu mit lei in hihi cu tuah lo ah a ṭha ti kha si lai. Si si. Si si law tutan na ratmi kong he te Norway he na phanmi kong he pehtlai in tutan na phan tikah kan bu cio na rak phan tikah na kan cawnpiak ning he Khrihfabu i ṭhithruai ning kong kha tambik na kan cawnpiak. A hlan ahcun pumpak zum ning zong kha tampi kan rak thei i tutan in kan nangmah aw in kan theimi hi phundang deuh te a si tiah ka ruah i keimah pumpak in cu he pehtlai in in hal ka duhmi cu zei ruang bik ah hin dah zumnak ai khah komi hi kan a ṭhen hnga te lam naih le lam hla kong kan chim ahcun tuni bantuk zong nazi pahnih le cheu tiang motor mong alang in kan rak i pum ko cu ti si asinain a khua i minute pahra hrawng mong minute panga mong nak tiang hmanh ah khin bu kha kenkip kan a ṭhen i nangmah nih na hmuh ning zei ruangah dah zumnak aa khah ko mi hi kan a ṭhen? Zumhnak cu Bible nih cun pakhat lawng a um ti si. Zumhning pakhat ruangah i ṭhen khawh a si. Asinain a tampi ka ruahmi cu atu nanmah hrawng ka ra phak tikah hin zumhning nakin pumpak um rua tiah ka ruah. Pumpak i ṭhutṭi dirṭi khawh lonak tampi a tel lai tiah ka ruah. Cucu vei ah thil pakhat khat ah kan va puhmi a um lai tiah ka ruah. Cucaah lamhlat pawl hmanh khi zumhnak aa khat ahcun kan i funtom dih i zumhning aa khah lo a si ahcun a harmi cu um tawn ve. Zumhning aa khah lo caah denomination kan i ṭhen ve cu kan zumhning cio kan cucu um ve. Asinain a tampi cu nanih ka zoh tikah zumhning hi a tlawmte zumhning nakin pumpak kan timi pawl i ṭhutṭi dirṭi khawh lonak a si caah a tlangpi cun Pathian chungah kan i tong lo. A si bak. E nangmah na hmuh ning ṭhiṭhiam ah khan van in hal ko ning law maka han kan phan tikah Laitlang kan rak ra hna tikah ti kan hnulei ah khan kanmah kan ratnak kan hnulei Hakha Thantlang ti Laitlang in khan budang buda ai dang ciomi kha kan hmun khat kan phan tikah kan kawm hna kan pum ṭi hna ti tikah khan ka chim duh cu PC CJC adang kan bu ai dang cio ma khi khi ta nang na hmuh ning ah kanmah le bu cio ah um a ṭha ko na ti maw asilole mati hin kan hmun khat a ummi khi kan bu khat ah kan um ṭi ko ti hi kan um ṭimi hi a ṭha ko tiah na ruah nangmah na hmuh ning? Keimah ka hmuh ning cu Khrihfabu a sullam hi mah chung te i zalong te le nuam te i Pathian thangṭhat tiang a dih lo tikah Khrihfabu ti cu leng chuah a hau. Cucaah leng kan chuah khawhnak ding ahcun a si khawh chung mi tlawmte kan si tikah hmunkhat i umṭinak lam kawl ahcun ṭha te ka ruah. Cucaah denomination pakhat i a zumhmi a zumh ning maw kha lawng nan cohlan khawh lo a si ahcun a dang tah zeitiang dah kan i cohlan piak khawh? Cucu ṭha tein kan ngeih a hau rua tiah ka ruah. Cucu kan ngeih a si ahcun denomination pakhat i a kalpimi lawng a si lai lo. Denomination tampi kan um ṭi nain leng kan chuah khawhnak ding ca i thazaang kan ngeihnak ding caah hi tiang hi tiang kan i cohlan piak lai timi te khi kan ngeih ṭi ahcun hika ahcun a ṭha deuh tiah ka ruah. Tahchunhnak ah zumhning aa khat ko bu in aa ṭhenmi kan um hi cu a fak tuk cang. Kanmah te cio kan um kho ko nain tu ka chim bantukin leng i kan chuah khawhnak ding thazaang a dih cang. Okay. Mission rian kan ṭuannak ding thazaang a dih cang. Cun a bik in hika i ummi hi Lairam hna caah maw asiloah Pathian ram thar caah ṭhahnem dingmi ti ruahchanmi tampi kan um cu mu. Zeicahtiah minung thazaang nakin phaisa thazaang zong tampi a um khomi si tikah kan i ṭhenmi hi a sung tuk tiah ka ruah kei cu. Laitlang ah minung kan tam tuk tahchunhnak ah minung thong hnih reng lo hna cu taktak cun a lang lo cu kan i ṭhenmi hmanh khi. Asinain mi tlawmte a si tikah leng chuak kho lo lakin kan i ṭhen ding hi cu hmailei zongah a ṭha lo tuk tiah ka ruah. A chim zong ka chim pah lengmang mi si. Si. A ṭha tuk kan lawm. Tuni na thawngṭha chimmi chungah khan van in hal ka duhmi cu Laitlang i kan buaipi mi ti kan buaipi pah mi te ko si kan buaipi tuk lo sual ah thawngṭha chim ka le hlasatu sawm ve kha mah kong kha na chimmi kha te mah kong he paper in khin nangmah nih na hmuh ning kha tuni na van chim ko na te khin tam deuh zong khin rak kan chim law ti kan duh ko. Kan lungthin ah hin thawngṭha timi hi singer a um lo cun a tling lo tiah kan ruahmi hi a hmaan ti lo tiah ka ruah. A pahnihnak ah cu nakin a sual deuhmi cu thawngṭha chimtu kha singer he ra u ti kan hmanmi pawl kha. Mah pawl ruangah tlawmpal te Si si. I a herh lomi na hnawhnak deng kan tonmi pawl zong um. Cucaah an kal a si zongah a dang tein kalter u ti kha ka duhmi si mu. Culawng a si lo, a dang tein ihzaunak zong ṭha tein tuah u. A naih tuk in umter hlah u. Thiang tein a ṭha deuh lai timi kha. A si. Kei cu keimah ka hmuh ning si. Cucaah keimah pumpak khan ka sawm tikah ke singer hlasatu na rak hruai kho lai maw an ti tikah ah kei cu khap ku ka ṭuanvo si lo. Nanmah nih nan herh ahcun tuah u ka ti. A si bak, a si Khi ruangah khan a herh lomi tete innchungkhar ah cun midang hmuh ah a um taktak tawn. A si bak ko ruah ning cu aa dang cio e te a si bak e a si khawh ahcun anmah pumpak e anmah le herh ning te khin i sawm ve ko hna sala te. Amah te kha a ṭha deuh. Amah pakhat nih khan tahchunhnak ah speaker nih khan amah nan ti ah a ṭha deuh hnga maw ti bantuk mu ruahnak a pekmi kha a ṭha kha thiang ṭha ko. Sihmanhsehlaw anmah he ṭhutṭi dirṭi lengmang timi kha cu kan ram dirhmun ahcun a si bak Satan tukforhnak tam deuh rua. A si bak ko. A si. Mah zawn te ah khan a siau khat nih cun bia le hla tiah aa pehtlaihmi si tikah ti mah cun hmunkhat te hmunkhat ah thawngṭha bia aupi ding chim ding rel ding a si tikah khin a cheukhat cu na zeidah na chim hnga kan sak piak lai hai te bantuk zong kha i suin i ceihmainak kha a herh ti zong kha an ti pah khi kan thei i. Aw a cheu cu si e minung lungthin ahcun khi cu makal ti cu a ṭha tuk cu mu. Amah belte phung a chim cawnpiaktu zong nih hla loin ka bia hi a tling kho lo timi ruahnak a lut sual lai ti kha ka phan ngai. Kha tikah cun a si lo. Minung lungthin thawhnak ding caah cun a va herh. Asinain a tling lomi khi si lo. Bia timi chimnak ah a tling ko i kanmah zong nih kan ruah dingmi cu bia a tling ko. A herh ahcun Khrihfabu zong nih maw rak tuaktanmi tete um ahcun a ṭha ko tiah mah hrimhrim nih cu kha tuah ve u kha tuah ve u tiah kan timi khi a um pah tikah hi pawl khi tlawmpal te cu kan hrial deuh hau rua ti ka ruahmi si. Mission kong he pehtlai in khan ti atu lio he ramdang in a ṭhangmi mino tete Bible sianginn dih in missionary a kalmi Kawlram lei a kalmi zong khi an um pah len. Atu a hlan ah khan cun kan pa le kha rak cah le rak auh khan an si le atu hi cu mah zawn khi va tlun i va chim a si ve tikah khin mah hihi te nangmah nih na hmuh ning kan ṭhangcho cun a ṭha lei si zongah a chia lei a si zongah na ma cun kal deuh usih ti na duhnak hna a um maw mah khakha kong he pehtlai in? Keimah nih ka hmuhmi tuanpi ah US zongah 2010 lio zongah ka chim balmi cu nanmah lei hin rat i tim tawn u law mino pawl zong nih kan Laimi identity an theihnak ding le Kan herhmi ah zeidah a herh taktak ti an ra hmuh ve nak ding. Cun kanmah te need assessment kan timi hi kan herhnak hi kan i tuah kho lomi tampi um. Hika i fimnak a cawngmi le theihhngalhnak a ngei ciami nih khin an ra zoh i an rang an kan hmuh tikah hitin hitin tiah ruahnak zong an kan cheuh khawhmi a um lengah hika lei an ra kir ṭhan tikah hika lei i tampi an rak chuahpi dingmi kha input tampi um lai te ka ruah. Mah input nih khan output tampi a chuahpi ṭhan si ahcun kap hnih caah thil ṭhahnem tuk si lai. Cucaah kanmah lei lawng rat timi khi taktak cun hi cawnpiaknak ti seh law hmuhtonmi ah taktak cun a tlawm deuh lei si lai cu mu. Hika lei i an cawnmi pawl in hmuhtonmi tampi kha khika lei va luhpi ve kha cu a herh ko tiah ka ruah. Hmailei zongah tam deuh herh lai tiah ka ruah. A herhnak a ruang tampi lakah Kawlram i education system cu atu tiang hi stable si rih lo, a fekmi si rih lo. A pahnihnak ah Kawlram i education cu khoika ram hmanh nih a pom lo. Cu tikah pommi international i recognize a tuahmi a pommi education a ngahmi minung pawl kha kan ram ah invest tampi rak tuah kho law nan thiamnak hna rak chuahpi kho law volunteer zong in volunteer a si lo zong a hmailei ah kan ram a ṭhat si ahcun PR te hna zong in tuah khawh te lai cu mu kha bantuk zong kha tuah usih law cucu kan harnak ika lei ah ralzam bantuk i kan umnak nih khan kan ram tam deuh a sersiam khawh ṭhan hnga. Kan crisis hi opportunity ah tampi a cang hnga ti kha a chim zong ka chim bal, a ruah zong ka ruah mi si, a herh zong a herh tiah ka ruah ke cu. Laitlang lei i pastor pawl kan hman ning hna ti le maka lei i pastor pawl kan hman kan hman ning hna kong he pehtlaih in khin nangmah nih na hmuh na tawnmi hna aa dannak aa dannak tete kha na hmuh tawnmi um maw le na kan chim kho la ma? Ramdang cio cio zongah US ah hin pastor hi full bakin a lami an tam. Nanmah Norway dirhmun cun nan living cost le nan living standard ruangah mu pastor hi full in a la lomi nan tam tikah hi aa khat kho lo. Kanmah lei ti usih law Laitlang ti usih Lairam ti usih law full bak in kan la. A full cu paisa hmuhmi tuak a si ahcun nanmah he compare tuah ahcun a niam tuk hen ta. Asinain kan ram dirhmun cun sang tukmi si ko. Cucaah hi pawl ahcun a dang. A pahnihnak ah mipi nih pastor kan pehtlaih ning pawl ah khan hika lei ah tam deuh cu Khrihfabu hi employer Si. Kanmah hi rian a ngeitu company kan si. Pastor te cu kan hlanmi employee an si. Si. Ti i i pehtlaihnak kha a um rua tiah ka ruah. Si. Cu nih cun pastor le zapi karlak i i pehtlaihnak kha zei ka ti lai dawtnak taktak le i putcawinak ah khan a bau lai tiah ka ruah. Laitlang ah cun kha pawl ah khan kan pastor an si timi kha kan nih hi company kan si kan hlan chom timi um lo. Kan herh caah Khrihfabu ah hin anih hi hmanmi an si ti tu khan ruah deuhmi kha kan i dang rua tiah ka ruah. A zapi cun si lai lo maw? In general a tlangpi khan cu bantuk cu keimah hmuh ning ah ka ruah. A si bak. Mah he pehtlaih in khan ta nangmah nih na kan duhpi dan te. Keimah ka duhmi cu atu nihin zongah ka chimmi cu pastor hi full lawlaw an la kho lo. Khrihfabu pakhat nih nan lak khawh lo zongah a la kho dingmi pahnih pathum hna ma i bawm lawlaw lo. Tari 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 percent ti bantuk in maw? 25% pali ti bantuk in la lawlaw u law cu bantuk khan min but lawlaw in um seh law zarkhat hika zarkhat zarkhat ti bantuk in maw a har tuk lai ma ka thei ve lo. Cu bantuk hi kan tuah lo si ahcun pastor cheukhat ca zongah laklawh ngai lai. Cu a si lo tal ah tahchunnak ah 50% tal la kho selaw 50% kha la u selaw leng ah hmang selaw cun Khrihfabu i kan hman ding tikah zeidah kan i ruahchan ti cu fiang ngai hau. Pastor kan herhnak thei lem le pastor lak sawhsawh na cu zeihmanh san lai lo cu mu. Thil rit si cu. Pastor an um tikah zeidah an ṭhathnemnak ding, zei ah dah kan hmannak ding, zeidah an ṭuan lai. Fiang ten ṭha hin tuah cia hau. Tahchunhnak ah kanmah hi zung a kai lengmang lai ti si mu. Zung kai cu nikhat ah suimilam pasarih ruahchan a si. Asinain Khrihfabu kong he aa tlai in innlak a len ah thlacamnak a kal ah meeting a kal ah zung kai i rel chih lengmang si lai kan ngei cu mu. Cun a pahnihnak ah cun chiat ni ṭhat ni ah mileng kai vehvattu si lai. Thazaang petu si lai. Cu bantukin thawngṭha bia chimnak ah thlacamnak ah mah kha daithlang lai lo tuah lai. Mi kha thazaang va peknak ah khan rian ngan bik a ngei lai. Khrihfabu kan ngeihmi program ah amah hi ṭuanvo ngeitu bik si lai i amah hi mawh mawhphor kan ti maw? A tlamtlin lo si cun mah mawh bak si lai ti kha khatiang ka kan ngei. I kanmah lei hna cun 24 hours ke ko lai lang ah cun kan i ruahchan cu. Hika ah teh zeizat dah kan i ruahchan ti kha fiang ten tuah i kha kan i ruahchan mi ah khan a tlam a tlinh lo a si ahcun zeidah a bau mi um zeitin dah ti kha zoh pah lengmang. Cuti kan i pehtlaih tikah rian ngeitu le hika ah vei alo tama kan ti maw? Rianṭuantu. Kuli rianṭuantu bantuk i pehtlaih si loin innchungkhar bantuk i pehtlaihnak kha tampi a hau tiah. Cuti kan i pehtlaih lawng ah kan rian zong pakhat le pakhat kan i chim ngam hnga. Culo ahcun hiti i saya le siangngakchia bantuk i pehtlaih phung bantuk a si ah khan cun gap a tam cang. Khrihfabu dawtnak chungah kan i ton tikah cun cu kan tuahmi kha chungkhar lungput in kan i chim ngam hnga. Kan i pehtlaih tik zongah nautatnak um lai lo, ṭih tuknak um lai lo. Asinain rianṭuantu a si tiah i papeknak khatlei khatlei mutual respect cucu a um kho hnga. Cucu kan herh rua tiah ka ruah i ka A si bak. E mah he paper in khan pakhat van hal ri ka duhmi cu kan sinah thawngṭha an chim zeite ke member pawl te mah pawl kha a thazaang a dermi a ngaihchiami harnak a tongmi kha va bawmh va chan thlacam piak ti kha a bik in cun ruah deuhmi si ko cu ti direct in mah tikah khan atu lio i kan tawn pahmi cu a biana nangmah nih thazaang na ka pek ah khan oh ka ngaihchiatnak ka chambaunak vialte kha in chimh ning law mah kha kha mah sinah khan tan lo khin a kan chimh piak ṭhan la timi khi mino nih kan zum tuk ti hna lo a hmaan tein i mah khi khi zei ruang bik dah a si hnga ti khi a zapi cun si lai lo natein Pastor ethics ti hi a um. Pastor ethics ngeihmi ah hin transparency tuah dingmi a um bantukin confidential um tawn. Confidential a simi kha mi sinah anmah hnatlaknak um loin kan va tuah si ahcun pastor ethics kha kan buar kho ve. Cucaah kan ethics pawl ah um ve mi cu theih ve kan hau pastor lei zong nih mu. Cun thil timi cu kan theih ding bak si thil kha. Kan Khrihfabu chung i ummi thil cu innchungkhar lungput in kan theih lomi hmanh khi zeiti theih va timh bak si. Kan theihmi paohpaoh kha chim dih ding si lo cu. Confidential thil a um caah thlacamnak in pumpak i i pehtlaihnak in tampi a hau tawn. Cu ahcun pastor ethics kha pastor nih theih ve cu hau hnga. Norway ah na rak phan tutan na rak phan tikah hin bu tam ngai te na rak kan leng kho e thawngṭha na kan chim kho te tikah khin kan ṭhutdir ning khi tampi na kan hmuh cang. Na rak hlan i nai timtuah ning le atu tiang in na caan hman ning i na kan hmuh tawnmi kha zeitluk dah ai dan? Tlawmpal ka cawnpiak ding zong hi ka thlen pahmi si um. I cawnpiak dingmi ah khi a hramthok basic kan ti pawl khi mu. Basic timi hna hau hnga maw tiah ka ruat nain basic nakin zultu ṭha sinak Cun Khrihfabu i kan um cang caah Khrihfabu i ṭhutning, dirning, kalning ti bantuk hi a tam deuh a herh rua tiah ka ruah caah ka thlenmi um. Cucu ka rak i ruahmi le hika ka ka phak taktak i tlawmpal te dangmi. A ruang cu basic pawl ah khan tampi nan rak thei cang. Basic pawl ah nan thei nain Khrihfabu muisam taktak zeitin dah timi pawl ah hin kan bau deuh rua tiah ka ruah ṭhan. Cucu Khrihfabu in kan um ko nain zeiti set in dah Khrihfabu lungput timi hi kanmah kan va ngeih dingmi pumpak in mu. Cun rian kan timi hi Khrihfa rian hi zeidah si ti pawl kha khi pawl khi mah le carei i ṭuan awk a ṭhat lo tikah mah le carei in kan ṭuan sual lai kan um sual lai ti khi ka phang ngai. A sullam cu right kan ngei cio minung pakhat cio nih. Thlarau lei zongah right kan ngei cu mu. Asinain a bu i kan va um tikah individual right ngah ti lo cu. Collective right a hau cang, common right a hau cang. Cu i kan i tonnak cu Khrihfabu a si ve caah zeitiang dah a kal lai ti hi cu kan herh tiah ka ruah. Khrihfabu atu hi ka zoh tikah mu. Cu ah khan focus mi ṭha deuh i kalnak ding khi a herh deuh rua ti ka hmuh caah tlawmpal te zeizong ka thlen. A ruang cu kan theihmi kha a rak tlawm tuk selaw a rak tam tuk lei caah kan vaivuan sual ma ti ka phang. Oh, a si bak si bak. Cucaah a lamkip in ti zong ka chimmi kha khamhnak lawnglawng timi lawnglawng kha a ngah ti lo. Thlarau kan timi a hmanmi pumsa in ke Khrihfabu le education te hna, Khrihfabu le politics te hna, a thiang lo ah kan ruah sual men lai cu mu. Khrihfabu le ke chawleh sarawlnak te hna, Khrihfabu le mission te hna, a tampi um rih cu mu. Pawl kha khi pawl khi a herhmi tam deuh rua tiah ka ruah. Basic ah khan mi kan sawmmi zongah basic lawng te rak kan tuah ding khi a si awk si ti lo tiah ka ruahmi si. Tu cu a donghnak khan nangmah saherh bia le na chim duh mi te rak kan chim law. Ka lawm ngai. E ramdang pawl i a ummi Laihritlai minung pawl hi hi Lai lei nih kan in bochan tuk hna. Kan in ruahchan tuk hna. Cucaah hihi a tlau sual lai ti kha ka phanmi a si. Nain hika kan rak phak tikah hin la nih Khrihfa hmasa an rak um lio i mi an i dawt an i zoh bantuk hin keimah hna kha hospitality a ṭha tuk zohkhenhnak pawl khi ti. Cun Khrihfa hmasa pawl umtu ning bantuk i milen kai te hnga kha nan hmang ngai ma khi kan hmang ti lo lai le hna cu nanmah kha cawn ding lei si tampi kha hi bantuk. Cun atu ka chim bantukin hika ah hin i kan rak ruahmi nakin kan fale kan naule cheukhat cu hi Pathian thawngṭha taktak hi an theih tlawm deuh rua tiah ka ruah. Ka ruah ka timi cu an theih ding caan ah khin mu. Lai holh in kan chim tawn lengmang nan auhmi pawl zong hi Lai holh lawngte si cu mu. Khi pawl tikah an ei kho dih lo. Cun vei ding tluk in an thei dih lo. Cucaah khate tu kha cu Pathian lei in kan tlau sual lai ti ka phang ngai lengah Laimi kan sinak kan identity kha a tlau sual lai ti ka phang. Atu tiang cu ṭha tein nan kilven ṭha tuk. Atu bantuk hna nan i ton hna cu har ngai cu maw? Nina Sunday school ngakchia tete hna va tuah va zohkhenh kha har ngai cu volunteer lawng te si cu kha. Hi bantuk a ṭha tuk mi kha a muru taktak van khennak ding te khi fak deuh i kan tuah si ahcun kan identity an philh lo i Pathian ṭihzah upatnak in an ṭhan i ramleng i timi ngah dingmi thil tampi fimcawnnak thawk in tampi an ngah si ahcun ramleng i a ummi minung hi anmah dirhmun in brand to brand hmailei ah nan tlai kho cang lai. Hi nan tlaih khawhmi nih hin nan kaltakmi Lai lei kha Lairam kha tampi ṭhathnemnak a va pek te lai ti kha kan i ruahchanmi si. Cucaah atu bantuk nan i tonmi le thil nan tuahmi hi tampi cawn ding um. Ka lawm ngai. Retheih tam deuh i khinh hau ko tiah ka ruah. Kanmah lei nakin retheih khinh a hau deuhmi cu tu kan chim lengmang mi Pathian lei ah tlau lo ding kha si ko. Atu cu Pathian nakin human right Bible nakin human right a sang tuk cang cu mu. Cu pawl ah hin fak deuh i ṭan lah lengmang hau. Cucaah nanmah hna thawkin nu le pa timi cu a taktak cun nan temmi um lo. Asinain nanmah nan i peknak hi tampi a theitlai a chuahpitu ding an si ti te kha cucu ruahchannak tampi he cucu biacah bantuk zong in chim ka duhmi si. Zohtu le ngai nan nan dihlak cu ka lawm ngai. Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Kan lawm tuk. Amen. Kan lawm tuk.